Bio je rat. Bio je poučan rat. Poučan za one koji o njemu ništa neće znati. A za nas je kasno sve što o njemu znamo. Bio je sjaj i bijeda. Bijeda je mirisala barut, sjaj ga ne omirisa. Bila je bijeda u sjaju. Ni ona nije mirisala barut. Bio je sjaj u bijedi. On ga je mirisao i morao da ga miriše. Bila je bijeda u bijedi. Ona je pogrešnim čulom i s lošim ciljem mirisala barut. Bio je sjaj u sjaju. Znao je da barut nije za igru i da niko ne treba da miriše barut. I da ga nikome ne treba davati na mirisanje. Neki su držali govore. Jedni su govorili da barut dobro miriše i omirisali ga. I miris im se nije svidio. Drugi su lagali da barut dobro miriše, a mirisali su novac. Novac je u ovom ratu bolje mirisao od baruta. Jedni su govorili da treba braniti zemlju do posljednje glave. Jedni rekoše džaba ti zemlja ako nema glave. Jedni su za zemlju dali glave. Jedni su branili zemlju do posljednje tuđe glave.